će nam sada stići. Sad nam stiže jedna mlada dama koja je prošle godine prvi puta nastupila na festivalu, koja jako voli ići u Hrvatsku, ali sam saznao da već dugo nije bila, pa je moram pitati zašto je tome tako. Lucija Gržan! Dobra večer, Lucija, dobrodošla. Pa sad smo tamo pričali normalno, sve je bilo u redu, šta se je dogodilo? Si zaboravila riječi pjesme možda? Ne, dobro. Znaš kako se zove pjesma? Kako? Plovi, plovi lađo. Ok, thank you very much. Plovi, plovi lađao. That's very nice. Zašto nisi... Ha? Što sam krivo rekao? Nema, nisam ništa krivo rekao. Lucija je zadnji puta u Hrvatskoj bila prije 4 godine. 4 years ago. Why? Ne znam. Ne znaš, ali bi voljela ići opet, jel da? Šta ti se najviše sviđa u Hrvatskoj, recimo? More. Bravo. A morski plodovi? You know, dagnje, rakovi. Više manje, ne, da, pa to su djeca, oni vole picu, pa to onda su šizovi naši ugostitelji kad dođu dole, razumiješ, on nabavi od svog ribara i orade, i palamide, i jastoge, a onda dođu oni kaj, 2 pizza, please, 2 pizza, for me and my kids, and 1 bottle of water, yeah. Ok, Lucija, treme više nema, spremni smo zaploviti sa lađom, jesmo, imaš i prateće vokale ako nešto. You okay, guys? Everything okay over there? Yeah? Moramo i vas predstaviti, da vidimo kako se ti zoveš. Adon. Dobro, a ti? Lara. Lara. Valentina. Super, a ti? Maja. Bravo, i za njih jedan pljesak, molim vas. Lucija, oni su spremni, ti si spremna, prema tome najbolje da se ja maknem, ili tako, i da pustim vama pozornicu. Lucija Gržan i plovi, plovi, lađo. Plovi, plovi lađo u moj rodni kraj. Nek te vjetar nosi u moj zavičaj. Nek te vjetar nosi u moj zavičaj. Pozdravi mi kamen i moj lijepi žal, masline i škoje, moj zemaljski raj. Masline i škoje, moj zemaljski raj. Plovi moja lađo u moj rodni kraj. Vali nek te njišu u moj zavičaj. Vali nek te njišu u moj zavičaj. Vali nek te njišu u moj zavičaj. Hvala, Lucija, odlično je bilo.